Mucha gente sufre de bruxismo, apretando la mandíbula, y entonces se genera mucha tensión en la cervical, pero hay que trabajar esta zona. Entonces vamos a ver unas técnicas muy sencillas. Presiono desde aquí y deslizo poco a poco. Toda esta musculatura se va a tensar, entonces es lo que vamos a hacer, trabajar esta zona para relajar, ambos lados. Siempre va a haber un lado que duela más que el otro, pero voy a trabajar los dos. Presiono bien y voy a notar como pequeños desniveles, que es ahí donde está la tensión. Bien, esta línea también es importante, esta musculatura también sufre, por lo tanto vamos a hacer una buena presión aquí, llego y vuelvo a empujar. Lo hago varias veces. Recuerda que puedes repetir cada técnica 3, 5 veces, incluso si tienes tiempo, 8, 10. Deslizo. Muy bien. Ahora trabajaremos lado por lado. Por ejemplo, voy a empezar en este lado y lo que voy a hacer es, con mi pulgar, voy a ir desde la sien a bajar. Llego lo más abajo posible, ¿vale? Y con la otra mano bloqueo aquí. Y bajo. Muy bien, le podemos preguntar también al receptor si está sufriendo mucho, ¿vale? Entonces ahora yo le voy a pedir que abra un poquito la boca y voy a notar aquí un pequeño hueco, y lo que voy a hacer es una presión progresiva en esa zona. Lo que estoy haciendo es presionar hacia adentro, mantener, y luego poquito a poco vas a soltar. Coges aire y vuelves a apretar. Sueltas, una vez más, buscas el hueco. Perfecto. Muy bien. Luego, antes de terminar, como que esta zona va a quedar un poco dolorida, vamos a hacer un poco de estiramiento para relajar, que la persona se vaya un poquito relajada. Eso es. Mantengo su cabeza en el aire. Le hago unas movilizaciones hacia un lado, hacia el otro, controlando que esté relajado. Recordar que esta presión va a tensar la cervical, que esto lo veremos en otro vídeo. Entonces lo que haríamos sería unir las técnicas de la mandíbula, del ATM, a las técnicas de la cervical.